Ndani kwa? Na imene mawu anga wayiwala kalewe, uli malo kuti ngathe kuyankhulana. Kuyankhulana chiyani? Zachiyani? Is your wife close by? No, listen. Inu ndive tinasiyana musakhala bwino, right? Mm. That's why I blocked your number. Ndi pano mukayimba nambala ya private and normally simayankha manamba zoti akubwera pa ngati private. Sinthu zoti chani person iso ndiyankhe ndipo. Exactly what do you want? Don't you know kuti ine I'm married panopa and I'm settled? I know, inenso I'm a married woman now. So what do you want then? Ndimafuna ndikuuze kuti ngakhale ndinakwatira, I still miss you. Ndimakusowa betu ine. No, kundisowa munjira yanji? I miss you physically, ase. Iweyo uzipanga za iweyo ndi amuna ako kubanja kwako, inenso uzipanga za ine ndi akazanga kubanja kwako. Za usatana basi, usazandiyimbireso. Taima kaye tikambirane. Wait. Ale. Hello, muli kuti? Ndi kunyumba, ndi ndani kwa? Na imene mawu anga wayiwala kalewe, uli malo kuti ngathe kuyankhulana. Kuyankhulana chiyani? Zachiyani? Is your wife close by? No, listen. Inu ndive tinasiyana musakhala bwino, right? Mm. That's why I blocked your number. Ndi pano mukayimba nambala ya private and normally simayankha manamba zoti akubwera pa ngati private. Sinthu zoti chani person iso ndiyankhe ndipo. Exactly what do you want? Don't you know kuti ine I'm married panopa and I'm settled? I know, inenso I'm a married woman now. So what do you want then? Ndimafuna ndikuuze kuti ngakhale ndinakwatira, I still miss you. Ndimakusowa betu ine. No, kundisowa munjira yanji? I miss you physically, ase. Iweyo uzipanga za iweyo ndi amuna ako kubanja kwako, inenso uzipanga za ine ndi akazanga kubanja kwako. Za usatana basi, usazandiyimbireso. Taima kaye tikambirane. Wait. Ndi program inanso ya Zikuchitika. Tikulandireni namene mukuonera Mibawa pa nthawi ino. Timabwera kuti tizaunikire nkhani zosiyanasiyana zimene timazipeza mu clip ya tsiku limenelo yangothayo. Nde ndi clip ya lero imene titengemo nkhani zimene tikhale tikukambirana. Tikatsegula malaini mmene tichitira nthawi zonse, tatiyimbirani foni mutiuze maganizo anu pa weekend party zimayeneka kukhala motani, ndi cholinga chenicheni cha program imeneyi. Kwa amene mukuoneranso pa Facebook ngakhale pa kanema m'manja chimodzimodzi, ponyani maganizo anu. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka, ndinawo Mr. Waruma, amene mumawapopaja. Mwaji. Ndili meeting. Nakachocho. Kuti chani? Toma kupopa nditu. Ndipo poti chani? Abusa. Chakoswe. Sakuziwani. Okay. Basi msandiyankhe, mwe. Ndifuna ndiyankhe moni. I'm okay. Msandiyankhe. Ndifuna ndiyankhe moni. Musayankhe moni, sina kufusenda nguku. Kodi moni tibatani. Musayankhe moni wanga. Okay. Ndikuziwa zoti muli bwino. Clip ndi imene tayikayo. Kodi kubinya nkutani? Sindodziwa. Sinamveko. Awaruma. Ndaseka nditamva chichewa chimenecho kubinya. Kubinya sema kuzoa inu sindi ndani kodi Ndi chani kodi kubinya? Kupweteka. Asati kubisa. Kubisa? Sizugwizana. Kubisa ndi kubinya. Sasa kubinya ndo tika mwendo warani ka wapweteka nanusu hawa. Si mabinya muli mwana. Ngati muli mwana. Ngati mabinya muli mwana. Chikulukulu chimatazo binya. Chichewa chimenecho chili mgulanji. Isha Waruma ndilekeni. Ndilekeni sidaphunzitse chichewa tatisiyana. Oh, okay. Takulandirana Waruma. Inenso ndakulandirani. Okay. Timakonda kuti anthu amatsatira zochitika pano. Yes. Cholinga chathu ndi chimenecho kuti Ndimafuna tigawana nzeru. Tiyambe chonchi program. Chimene Mulungu anayika mwa inu ndi cha inu. Chimene Mulungu anayika mwa ine ndi cha ine. Inu mwana anayika mwa? Ah, Mukuchiziwa? Komanso pake pena umakhasu. Pakuyesera kuchita ubwino, pakuyesera kuchita zabwino, ambiri sakondwera. Khani imene Iweyo ukamachimwa, usaone ngati dziko lonse likuchimwa. Wachimwa ndani? Yani ngoyerekeza. Ya, ndikukufunsani. Ndikuyankhatu mafunso. Wafunsa funso. Ukamachimwa, ukamapanga zinthu zochimwa, Okay, samamunamizirani. ukamasokoneza. Zimene amanena zijani. Mubambande namba 1, maziwa kulankhula ndino ankhoswe, maziwa kuzukuta nkhani, maziwa kutani nkhani. Tiyambepo, musatitopetse. Number one Clip wa sugar. Kodi awaruma mwatani? Awaruma, ndilibe mphamvu zolimbana nanu. Namba 1 wa sugar. Ndilibe mphamvu zolimbana nanu, chonde, ndikupemphatu. Mwabinya. Chabwino, tiyambe clip ndimeneja. Zosowana ndi zosowana ndi zimene zili mu clip ya lero. Munthu wamayi wamusowa bwenzi lake lakale limene lili kubanja, komanso nayenso ali kubanja. Ndena amafunsa musanambe kulankhula kuti azibambo woyankha chonchi alipobe? Ya, tilipo. Tilipo? Tilipo. Iyayi, ali. Tilipo. Oh, chabwino. Kwambiri. Umanena kuti inayi. Inetu ndi munthu mmodzi amene sindipereka mwayi kwa ma ex. Mukulankhula kwanga nthawi zonse ndimatero. Chabwino. Andipoyima pa chinthu ichichi, ndimakhala zoti ndikuyimirira wina aliyense amene anasiyana ndi wokondedwa wake, Ndipo nkhani imeneyi amene ankakondana naye nthawi imeneyo. Inagweranso ku last week, I think, pang'ono. Yes, ndikamanena zimene zijazo, ndimakhala ndikutanthauza kunena kuti awawa akukuona kukongola chifukwa wina akakusamalirawa afuna akupusise. Mawawa ndimabwerenza bwerenza. Inuyo Selina, mbuyomu munali ndi ma ex, ine mbuyomu munali ndi ma ex. Mmene ndikuonekeramo, alipo wina wake amene amavutika usiku ndi usana kulingalira kuti kodi six pack ameneyi. Mukuseka chani? Nde mukuseka chani? Kodi ndikufunseni, Eh. munthu akakulesani chinthu simumva? Mwandiresa. Nalesatu za six pack ine. Ndilibe. Munalesa ifoti ndilibe kapena ifoti? Sindifuna kumva, chabwino. Six pack itwa ine ndiwagoma chimodzimodzi. Komano chimene ndimafuna kunena, Selina, nchonena kuti tilipo ena talowa mbanja titayangalayangala kunjako, ndikukalowa mbanja, komabe tidakali ndi dzibwana. Tayamba kata, yamba kata. Topic ya lero tikhazikike kwambiri pa chibwana. Wonse woyimba foni ayankhule nkhani ya chibwana chimene chikuchitika. Ndi chibwana twe ati ndakusowa. Kupusa. Umusowa banje uli ndi wina? Usowa chani? Nkupusa. It means kunena kuti Sikukhutisidwa. Ndizija apa pano tikuchitira umboni kunena kuti tikamalowa mbanja, ndi ochepa amene amalowa mbanja chifukwa akonda amene akutengana naye. Amene akutengana naye. Ambiri tikamalowa mbanja, timalowa kuti tikapeze zimene tikufuna. Kapena italifunisisa banja, ndi amene akuoneka ngati ali ready kutitenga ndi ameneyoyo. Kungontenga. Ndi mmasiya okukondaniwo natengana ndi aliwonse thandizo lopezekerali. Nkhani yake ndi imene. Eh, kenako nkumakayang'anayang'ana chikondi muli kubanja konko ndi chani? Ulendo wa mbanja ndi ulendo wautali kwambiri. Ndi chinthu chija choti mukangochiyamba lero, ndi mpaka na imfa idzakulekaniseni. Zimachita kukoma ukamadzilankhulira. Zimakoma. Usazowa kumene ulowera. Ali mpaka na Now imfa. Chimene ndimafuna kulankhula nchonena kuti mayi watu apa zikuonesa kunena kuti ngakhale ali m'banjamo, bambo amene ali naye mnyumbamo mulibemo chikondi. Mayiyo anasamuka kalekale. Ali naye nganga. Yes. Anachokamo. Kuisakasaka namba yangu kayimbira private adero. Anasamuka kalekale mnyumbamo. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri ndimanena kuti mukamakalowa m'banja, miyambo imene ilipo, mukamakalowa m'banja, even manambala a foni amene mmagwiritsa ntchito nthawi yakale mmayeneka kusintha, chifukwa mukupita ku dziko la nyuwani pa zifukwa. Zifukwa zake nazi. One. Taonapo anthu inu ndine kupita kusogolo ngati ukwati, abusa adalisa, tili ku holo, inetu chibwenzi changa nkumabwera nkumafupa dala monyodola kumene kujako. Simba ntumiza makadi. Maniva. Ati pwetekesa. Kadi nnampatsa. Pwetekesa. Ehe, inunso ta boyfriend anu nkumabwera kumene kujako. Kuti ulibe zochita zina. Mwayona, nkumabwera kumene kujako. Ena even kuukwati chibwenzi chikumabwera, inu kuukwati wa inu ndine, nkubwera ku chibwenzi nkuzapereka mphatso. Akupereka kwa chibwenzi chake, ine osaziwa nkumangoti Mphaso ni mphaso. mwina ndi akuntchito, Mphaso ni mphaso. mwina ndi ocheza nawo. Mphaso ni mphaso. Mundimve fundo yabwinobwino. Ndikupita kukafupa ku ukwati wa inuyo. Aekesi. Chifukwa osati yeah, ex yo tachosani. Omwamba zina kodi? Yes. Oho. Chibwezi. Ndikukafupa ku ukwati wa inu ndi amukaka. Osati chifukwa chokuti ndikusangalatsidwa ndi ukwati ukuchitika weya. Koma muone. Komano ndikukapereka mphaso kwa wokondedwa wanga. Kalilowe ni banjalo, koma mayiwa kumbaliku tidakali gulu ndi agulu zikuchitika. Ari ndikukapereka mphaso kwa wokondedwa wanga. Oho. Mayiwa atengeni iwowa officially ndi anu. Mwalengeza dziko laziwa. Komanso ine ngati Janet Pandeka. Ndili mommo. Amuna nuwa sinathane Nafenso nawo. tili momwemo. Sindinathane nawo. Mukathana ku honeymoon ko. Inenso ndikakhala nawo ku honeymoon yanga. Mutipeza Ya wiliwili. Mwaenda kubwaji. Yes. Ndiye zinali ku honeymoon ya uko. Ifeso honeymoon yako. Take two. Timaukwati ting'ono ting'ono. Tikumakhala ngati cheni. Tima mini marriages. Yes. Tikumatisatira mpaka na kuholo wo. Chabwino. Muzadabwa. Wasiyaso mukomiti iswena chibwana Amakhala chake. momwe mutu. Inu akuti uchata maziwa kuwerengera ndalama. Maziwa atakhala kashiya bwanji. Akunama. Musiya ex mu bridal party. Akunama. Nkhani ndionena kuti tikulowa mbanja tisanakonzeke. Tisanamalize masewera. Tisanamalize masewera. Maniva? Lero li lero. Uyisoyemba private. Private itwi. Bola ndi waulemu. Iyi private yoto. Siakufuna akaigwira asaziwe kuti waimba ni ndani. Alipo ina amaimba direct. Ati kuishosha. Ati kuishosha awo ataona. Alibe masewera. Chimene ndimafuna ndilankhule ndiwe munthu apa banja walero. Mu nthawi inoyo ndionena kuti ngati akufika size yoma kuimbira foni iweyo uli kunyumba chibwenzi choto. Akazi wako amuna wako osawasamala kuti kayaona kasaona izo ndi zake ine bola ndiimbe. Amene ndi wakupha. Nyamukapo wakhuta. Ndi wakupha straight. Anafunsa kumayambiriro ati muli pabwino kuti pabwino ndiye pati. Pabwino ndiye pati. Pali ubwinopo ndi pati. Ine sindikuseka tu. Ate muli pabwino kuti ndirakwale ndiye kuti chani. Manife? Manetwork wa amaona kuti uli potani. Ehe. Mfa mdziti chani. Ndiye chimene chimachitika nthawi zina. Ukakhala opusa you entertain this. Mkazi wamwini mwadzuka bwanji madam. Wamwini. Si wazuka. Wazukira kuti pakhomo pako. Wazukira pakhomo pako. Ari how was your night? Kuti chani. Which night? Iwe unalibe night wako? Chibwana. We must stop this. Zikuenera kutha nditu. Ndi chibwana. Opangayo ndilibe naye vuto. Opanga chani? Uyuyo oishoshai. Uti. Mai watu anaishosha. Oho chabwino. Anive? Ndilibe naye vuto kweni kweni. Ye wango iyambisa. Wango iyambisa. Koma watu yapi. Koma kumene uku kuli reception iku. Ndi kumene kuli kofunika kuti tilankhule nako mu program ya. Usasekerere chibwana. Bambo iyi walankhula bwino kwambiri. Atize chibwana za inotu ndine. Sitinasiyane bwino. Sitinasiyane bwino. Ndiye mukuganiza. Nakublokani. Ubwino ukhalapo lero. Ino sino mmandiya rusauja. Ino sino munazanditukwana mwakumbukira. Ino mutandiona ine nkubwera chibwenzi chanu cha galimoto munakwera galimoto kumati uyu ndodyesa ng'ombe za kwathu. Sino. Ine naliyo. Ine naliyo bwineyo. Lazaro. Koda na Lazaro. Mukuwerenga chapter chanji. Yeah, ndili kwa Yobu. Lazaro. Ndili kwa Yobu kai. Lazaro 1 verse 5. Yeah. Mulibe zimenezo Bible. Mipingo yopita Kristu wena. Nkhani imene tikunena pano Selina. Akuti tsoka silizaleka kuza pamoyo wa munthu. Okay? Choopsa sichizaleka kuza pamoyo wa munthu. Zichitochito. Zokhumudwitsa sizizaleka kuza pamoyo wa munthu. Koma watsoka ndi amene amaza ndi chokhumudwitsayo. Kochinyamula uko. Nkukukhazika iweyo. Chituta kuchibweresa. Nalo ni vuto ili muzilimbana nalo. Ndio ukalizungulira uku walipeza. Ukalizungulira uku walipeza. Emakulira mbali. Nkhani yayikulu imene ili munkhani ndi chibwana. Koma tithokoze kwambiri munthu abambo. Wayankha mwanzeru. Ndinakublock. Waisakaso kuti nambala. Inutu ndine sitinasiyane bwino. Muyimbiranji. Mmatitu ine ni mamuna wakuti zanga sizingayere. Muti tikambirane kuti tipange chani. Pano patizikamba chani. Ndeza usatana zimenezo. Mwatitu muli pabanja. Oh. Simwati muli pabanja? Panganiza kubanja. Tsono mzimu umene unamuyenderera mzibambo ima nthawi imene ufikire azibambo onse. Even amayi onse. Chifukwa tilipo abambo ena. Tukamba mbali monse. Tilipo abambo ena. Amene tikuimba no mafoni ngati amene awawa. tikuimba mafoni ngati awa kwa azimayi aeni. Ndakusowa umusowa bwanji. Umusowa ndi. Pesa munamusiya. Umafuna usamusowa. Kumati ndi village champion. Umafuna usamusowa makhala pakhomo pako. Village champion akuti. Oh. Ero. Okay. Lero musowa bwa. Aha. Ndiye nkhani imene tikukamba apa. Ifeyo amene mayesero otera akuti bwenza, amene akutipeza m'nyumba mwathu. How do we handle them? Tinafotokoza I think program ina yakuti choyambilira chimene umapangira respond kuyambilira ndimene zinthu zimayendera after. I don't see any logic. Ndakulembera text. Uli pabanja. Ine ndili pabanja. Then you text me back. Hi, chabwino. Andi ndani, hayi ndine wakuti kuti ikoma ndenda kusowa de maika tija tima KK tija muti mukuseka ina kenu. Kuika timene tija KK tambiri kuno ndi uko. Basi ati kiki anakuza ndani kutuseka ndi kiki. Basi mpanga KK. Sama kama KK kauka ati kiki kuseka. Wakuza ndani. Mamuna okwatira mkazi okwatiwa amaeneka khale ndi malire. Opanga zinthu. So mukuseka chani. Mwaika makikiki. Ati ukaika zilipo tu. Ukaika emu adi. Language yanji. Kamuniva bila bila. KK. Ndikufuna okhawo amene ali okonzeka kusinthika ndi clip ya lero. Okhawo amene ali okonzeka. Amene utiyende nawo. Titi yambe mafoni. Munthu amayi. Yamba mochedwa. Mfo mlangizire. Yeah, ningomuzira tisanapite ku phone. Munthu amayi. Mamuna amene uli nayeyo ndi golide. Ndi manena nthawi zonse anzako akwera mapiri, kusala chakudya, kutani, ena kwenda mazisinga ngamene, ena mapemphero siyana-siyana, nkhani ndoti apeze nzawo omasukirana naye asa. Iwe wampeza. Ndiye kufuna usiyang'ana mbuyo mkazi wa Loti weniweni. Iwe yosanduka chulu cha mchere. Munthu wabambo akuphweka munthu amayiyo chifukwa uli naye pakhomo. Yemweyo akapita kunsika. Dear, my dear. Ayi we, you're looking nice kaya nakasopano. Abwaji kode. Hello. Hey. Muli banji. Aha. Zina lijakubaso we muimbira. Ande moja kuwane vita kapita kuwana kwa. Sono numwe mabodza. Ine naziwa. Mumaichera mwana. Bwana wanga. Obo. Zabwino zikuteka. Ine vano. Lero ndikuyamba ndi miyambe ikuwiri yakupera roko. Oho, chabwino, tena nazo. Mapanga awiri arube. Number 1. Iyi yakoma yakumapusada kwa jakata. Oho. Mwana ukubuduzika sunga ndere. Iri kopa kwavuta. Chilima Lapangisa mwana mbuzi kuyama ronde umaganiza ula awayama. Oro. Wasala wa number 5. Yeah, nena 4. Koda nati 4. Yeah, nena 4. Oh, chabwada. Amaya wonda imasomaso. Oho. Omaso osakutitsidwa. Kalibe khalidwe. Mwambe omaliza wambuziwo. Ulandauza kuti amayiwo atamona mwamuna kwayamba alamona ngalopanda ntchito chifukwa chona naye kuchizimalima atapita koyera tsopano anakona wokoma uchani ndiye wabwino uyu ndi wachabuchabu oti kubanja kumene akukhala kupanopo akungokhala mtima uli kowina ndiye mistake imene timapanga poyamba ngati tathayakwitsa kuli bwino kuvomereza ngozipanga zimene wazipangazo. Zimene wazipezazo kuti zizipanga zimene ukufuna mtima wako. Amen. Bwino. Chifukwa ulendo wa banja asiokwera, asiwaufupi, ndi wautali. Ngati wapanga mistake, wapanga mistake. Ufunika iwewe uzikonze zinthu kuti zikhale mmene ukufunira. Amen. Bwino. Komanso kumene mafunika kudekha, komanso kumayankha amuna, chifukwa amayi awasonyeza kuti mwamuna uyo akufuna adamuyankha zipongwe poyamba. Adali wachikondi wawo, koma adamuyankha zipongwe ataona winayo. Anasiya udyo. Eya, ndiye pano apanga lichiyeti tsopano ulayi, koma uta akwesa ndekumayimba akuti ma private yani. Private na. Eya, koma zonsezo kusakasaka, ndiye mwamuna azipanga likomende umunthu woyankha mwanzeru. Amen. Bwino. Chifukwa chinokhulupirira kuti akazi akwatakhala pomwepo kuyankha yoncho foniyo, mkazi wanzeru sangakhumudwe. Komya chaka chonse. Awaluma. Bwana. Ndayankhula bwino? Inutu ni munthu wanzeru kopsa. Papa, ubwino wake uja osokoneza samabwera pa program. Akumvetserani. Ndathokoza kwambiri. Zikomo koposa, usiku wabwino, zikomo. Kusokoneza dd. Inetu Chipauda lada. Inetu nalota maloto. Koma anali mzungu. Mlalota. Kotakota nkhatapi. Kotakota yapasa ndilo limamba kulota naso. Nalota. Oh, chabwino. Nkhotakota, koma anali wachizungu mkulu amene. Oh, chabwino. Tiyimbireni foni pa namba imene ikuoneka pansiyo kuti mutiuze maganizo anu pa clip imene yati ukambirana tsiku la lero. Ena mwangotipeza umene tiyibwereza posachedwa apa kuti muone kuti nkhani zake ndi zotani. Hello, hello. Muli bwa? Ndili bwino, ino muli bwanji? Osamatutumuka mukayimba nambala imene ikuoneka pansiyo. Mukulankhula ndi ine kuno kumibawa pamene tifuna mutiuze maganizo anu pa program imene ilipo nthawi ino, zikuchitika, ili live. Osamatutumuka, kumibawa ndi kumibawa. Amafusa. Ali kumibawa, osatutumuka, ndi imeneyo ndithu, osadabwa iyayi. Yo, chabwino. Hello, hello, mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira? Eva Skunchule kwa Malembo. Yeah. Oh, chabwino. Maganizo anu ndi otani? Maganizo anga amene ndikuonera, ndikuona ngati mzimayi ala Hello. Nkutheka kuti banjalo analilowa, mwina amunawo saonekaso pakhomo. Ah, oho, chabwino. Kena kwambo kumbukira kwa chibwezi uja, moti kupena kwake azimuna silithola kuitsasokhedwe, mwina mkazi, mwina yame awo komo, koma mwina asiri kudziwa galimotoyo kuti kodi ndi yamamuna imweyo. Mwina adangomukometsedwa galimotoyo, iyeyo samapitira galimotoyo iyayi. Mwina amafuna chikondi cha mamunayo. Chabwino. Yokulera kuosipesole chakukumbutsitsa chibwezi kapena wakaleja. Nkutheka ndithu kuti mamunayo awo. Chabwino, tathokoza fa cha maganizo anu, ngakhale kudoledwa mfundo iyi ndinayifotokoza pa group ya zikuchitika pamene Amavin Hange, Kingsley Luwani, mese mwakuti mwese moyo ndi m'bale wake Tisi na ine nato mfundo imeneyi kuti pena pake izi zomatuluka kumakasakasakazi zimayambiranso komweku. Kodi muchita na chani pakhomopo kuti mpaka na wina ayambe kusowa ex wake? Zikhozotheka kuti naye ali ndi vuto, komanso pena taziunikani, tiziuzanapo zoona pano. Hello. Yes, Adona. Ine pano, mwaswera bwanji? Basi, tilowe basi. Ah, so ndizo mazinda mauzo ndeziti. Ai, mama. Munabisatu. Ai, zingateke. Mwatipeza. Mbabade. Zichiweni zina lero, anthu amwina ayiwala kuti mmamveka bwanji abale. Ate. Bwana. Ah, uzene amwene mbisa bajazi. Iya, mulandidwa ari ulandiro ndipo pano. Awandawanda. Ah, yosatheka awandawanda. Akulandani ulandiro dichulani zina. Aje mwene awandawanda. Ulemu wanu inuyo. Awawa amadwala malungo masana mutu Kugwirizana ndi sukugwira. ajawa. Ati. Oyambirira. Anzana amayimba tukoyambiriratu. Koma aje mwene kugona pakati nkuyambirira. Mzimba kuyambirira. Akulandani ulandiro. Kuyambira lero ndizikhala osagwira program. Koma kunyumba kuli bwanji? Kunyumba kwabwino kwambiri. Kutauni kuli. Ah, kwabwino kuno inu. Tathokoza kwambiri. Tilankhuleni basi. Ya mayi uyu awadanda masipuni awo. Izi ndi zilombo zifamba zeneseni. Ndipo zandikomera kwambiri kayankhidwe wayankha mamunayo kayankhidwe kazeru kosoweza zotina kuti uyuyu mmene wayankhidwirapo sangazabwerezenso. Oho. Kayankhidwe kama mpanga attract munthu kuti tsiku linayo amazonjeza giya ina koma kayankhidwe akaka ndikomukachatu ulesi kunoti apapa away. Zinofuna ideyo zaizitsekwezi zitekapo nkulu yaonera zotina kuti izi principled. Andi chimene wamanga papa sena kuti ayi andi zero tolerance apapa. Ye azimayi otere alipodi koma kayankhidwe kabwino ndikamene wayankha zathu ikonena kuti iwe panga zako ine ndasiya ndifake ndakubloka ndimeneyonso ntchito pano ndopanga za mkazi wanga ndi pabanja. Ndipo wachita kugwiritsanso ntchito plan B kunoti ukandipeze apapa line alibe naye ntchito nenga uko kukako ndikumene kungathandize kunoti ine uwu uthe. Sinofuna kuyankhula zambiri koma mayi donti kayankhidwe tilati tikhalepo munafunsa dona kunena kuti alipobe amuna oyankha choyo alipo. Okay. Chabwino. Kwambiri. Iya, osazipakashira nokha. Iye timayenda limodzi. Adada, osazipakashira nokha bwanji. Timauzana pa WhatsApp tunda wandawanda. Bwanji. Alipo ndi baba yako. Tilipo. Akozomwe zimene zijazo. Ujapo. Akazi awusauza so no need. Kazi anaba ayi no need ato. Ngati alipo asazamwalire ndicho ngoti mbewuyo ifalikire paliponse. Iya, kulibe wamuyaya. Matani kodi. Pemphero langa ndi pemphero langa kuti noti akhazikike ndithu mbewu ikhazikike. Kwabase. Chabwino tathokoza madawada. Ineyo ndakuti kwambiri. Achimwene usiku wabwino. Ade. Achimwene yanga. Ndanenepa ineyo kuona. Osaopa ndichita kukuonani bwino inuyo. Babande. Ndevu mwachita udulira bwino usiku wabwino. Ndathokoza inunso. Ndathokoza sumoni kwa mlamu. Wafika umenewo. Mukaona anthu spiritual. Holy Spirit. Ndili mlengalenga ineyo. Kodi mufuna chani? Nduseka, ine tionerere baseka. Mukaona anthu. Mukayimba foni onetsetsani kuti mwatalikira kanemba. Chifukwa awaluma amba kumaona. Kumaona. Easy. Hello. Hello. Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Kunotu kuzomba kuna sawa. Kuzomba clip yathu mwayiona maganizo anu ndotani? Maganizo anu ndoti aliko da azimayi ena amene amapanga choncho koma azibambo aliko abwino ochulukanso. Chabwino. Tilipo, ya. Kwambiri ndithu. Era walumatu. Munangobwera kuzafotokoza pamene popo. Inutu ndi achimwene okondedwanso. Zikomo kwambiri. Tipitirize kukhala very very principled. Zikomo kwambiri. Zitisokonezera mabanja izi. Kotero kuti ngati kuli achabe. Sikuti tizingoti onse ndi achabe. Iya, osatheka. Osatheka. Tilipo amen. Tilipo ina timanyonyomala. Tathokoza kuzomba. Mukwadula chifukwa chani? Sindikuwadula. Ndakutiki ni Thomas Chithaka kuzomba. Ule mwana Thomas. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndifunso toti ndinafunsa nde ndikuyenera kumayankhira. Amacheza tu ndine. Ndi abale yanu. Amayankhulaso ndine. Ndayankha ndine. Ndi abale yanu. Mukwazi wa Thomas. Ndasena abale anga ndasena. Akaudida chiro. Hello. Hello. Mwaswera bwanji. Ndaswera inu mwaswera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Ine ndikalolo kuno kulilongwe Godfrey. Kulilongwe pali nkhani apa, maganizo anu ndotani? Ine chimene nangochiona apa nchonena kuti mayiwa si chinthu mayiwa ndithu. Akalolo inotu mmapita ochali chino. Amayiwa angoonetseratu kuti palobambo ali ku nyumba chikondi mulibe nyumba. Angokhalako ngati ku boarding. Ndiponso zichezotero latatamva anu akewo kuti palibe kukambirana. Oho. Yongoti chonde Mulungu alikhululukire. Ide. Nthu chimodzi ziwiri sizingatithandize. Amen. Basi. Bambo jayankhula moganiza ndithu ngati afuna atipusitse chabwino koma ndiona ngati aganiza bwino ndithu. Chabwino. Kumayankha pansi pa mtima wokuziwa chimene ukuchita. Uri atiwipirase get out. Chabwino nathokoza. Zikomo kwambiri. Bwana Kalolo usiku wabwino. Zikomo tate. Auri akale kuti zimene amayankhazo ndi zomwezo. Ehede osati after phone yo ndikuyamba kuyisakasakaso nambalaso. Bora wayankha. Mwatani kodi. Pepani. Hello. Hello. Oh. Tenge awiri otsiriza kaye panopa kuti tione mwina ena mutipeza umene tionenso clip ija kanthawi kakadalipobe ka 15 minutes ndikokwanira. Tiyimbire namba ndimene ikuoneka pansiyo kodi mzimayi watana mzimayi ali kuti. Mutiyimbire mutiuze mwina mukhoza kuziwa chifukwa chimene mzathuyu wafika pochita nyamula foni nkumayimba foni ngati yotere. Sono walimba mtima atu chifukwa kumene kumakhala kulimba mtima. Mzimayi umampasa plan mamuna. Kodi tu Satana akafika pomanga linga mkati mwa iwe umakhala mantha ulibe zokuti anthu amabayana mipeni ulibe nazo ntchito. Muzipezereka imalo. Hello. Kasera kaini. Muli pabwino kuti tilangulane. Kuchiri kuno kusanje. Ali pabwino. Inedu lero tumaganizo sindipereka chifukwa pamene ndayambira kuonera ucheni olo ucheni simunaonese clip iyayi. Tikuponyerani. Mwachedwa posachedwa pati ibwerenze. Ndiye maganizo anga alero. Ndokuzana ndi pologalamu yo. Chabwino. Nena kuti panopo tingokusana kuti anthu ambiri mayi muno pologalamu imene akuikonda kwambiri. Tathokoza kwambiri bwana. Ndiye mukatipemphere kwa mafana kuti chonde aonjezereka nthawi. Oho, ichoke pa 1 hour. Komanso kusamabwereza ngati chonchi makilipiwa. Pali ena panopo akutabwanya mafoni kuti alowe zimakhala zovuta. Mali kuti program ngati chonchi mwina kukaibwerezezanso live iso ngati chonchi chakuti zipitira kuti ena amene alephera kulowa lero tsiku limene mukubwerezesa ija onse azalowe ngati mene akupangira awandawanda wachatu chakufuza bwino bwino ameneja. Awandawanda kaya amalowa bwanji ameneja. Ndudolo. Ndipo pesa ine ndi kuno kunsanje kuchidili ayi ndi akufuza amene. Ayitathokoza kunsanje. Zikomo kwambiri koma clip yomwe ibwereze chifukwa panopo sitikuiona. Tikangudula pano tikubwereza. Zikomo kwambiri. Tathokoza usiku wabwino. Wakuchididiso. Wakuchididi. Ukamuza kuti unali ku Fatima amati kumuzi kwathu ndi ku Fatima. Anali pa boma pendi. Ndikomwekonso iwe ndi wakunsanje inde. Wanda kutilowa masipoko mwana ameneyi. Hello, muli kuti? Ndi kunyumba, ndi ndani kwa? You mean mawu anga wayiwala kalewe? Uli malo kuti ngathu yankhulana? Kuyankhulana chani? Zachani? Is your wife close by? No, listen. Inu ndine tinasiyana musakhala bwino, right? That's why I blocked your number. Ndipo mukayimba nambala ya private, and normally sindimayankha manamba zoti akubwera pa ngati private. Sindozoti chani person iso ndiyankhe ndipo. Exactly what do you want? Don't you know kuti ine I'm married panopa and I'm settled? I know. Inenso I'm a married woman now. So what do you want then? Ndimafuna ndikuwuza kuti ngakhale ndinakwatira, I still miss you. Ndimakusowa between. No, kundisowa munjira yanji? I miss you physically, I say. Iwe uzipanga za iweyo ndi amuna ako kubanja kwako. Inenso uzipanga za ine ndi akazanga kubanja kwako. Za usatana basi. Usazandiyimbireso. Taima kaiti kambirani. Wait. Kwa amene mwangotipeza kumene, amene mwina madandaula limodzi ndi anzathu akunsanje uko, clip ndi imeneyo, nkhani zikuchokera mu clip yake imeneyo. Nthawi itasanayo, titengako mafoni 4 5 ena zitheka. Chabwino. Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Tasikunoka ine olu. Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira? Ndine mwana wa Naphi Alexander Chakulenga, ndikuimbira kuno Kudedza. Kudedza, maganizo anu ndotani? Mwana wa Naphi? Ndizosautsa kwambiri izizi. Oho. Mwachidule tingoti zimayi ndichiwa. Chiwanda chimenecho kwambiri. Oho, chabwino. Chifukwa chibwenzi chinatha, ali pa banja, komanso akudziwa kuti ex iyo nali ex inesa banjaso, koma still amkazanirabe. Nasakasaka. Mafuna ngakhale kwatira kwabendo kusowabe. Kwenyani. Munthu chiwanda pena pake chikamya maziko mu mtima mwako chimavuta kuchotsa. Ndithokozere mzibamboyu wayankha bwino kubasi. Ndikungatali wanzeru mzimayiyo. I think isangazembe Sazachitaso. Ndithu okumukhazi wamuja. Nde ndiliwa zibambo oyankha yonchi ayi ndithu apanga bwino. Meye mchiwanda ndipo amene yafunira ndithu kunkwera kuphiri zibamboyo akuya ndithu asale kudya ndithu amene. Inu mazika momwemo ndinu adimini wa gulu loyankha chonchi? Kwambiri. Kwambiri. Chabwino Chimenecho. Tathokoza kwambiri. Ndiko mpesa kuna program ina atazi alizakhapo mwina amene. Ada? Zisina ndinuyo. Atazi manda. Tadala kubwera pano chisokonezo chokha chokha. Kwambiri amene wazakhe program ina. Oho, chabwino. Chabwino. Ndimaluma ngali wambaliwo. Nditikambe kumulangiza iyeyo tizoona pano kuda kulera. Iye itadala yotu. Oh, chabwino. Maganizano ndofunika bwana. Zikomo babayi. Zikomo. Tipange yoti chani nditadala. Aya ngati yabwe. Aya gabutolera. Tadala. Zana zona. Kumene ulipo. Tadala munthu wocheza naye utakhuta. Sungapita ndi njala siyigwira, ayi chabwino. Kamalowa m'masipoko. Titenge awiri otsiriza nthawi. Timve maganizo azimayi ali kuti zabale. Hello. Hello. Maine, mwaswera bwanji? Aswera, yenu mwaswera bwanji? Ndaswera, mukuoneka mwayima pabwino titankhulana bwino. Dzina komanso kumene muyimbira. Novato chamdzera kuyimbira kudwangwa komwe. Election kwenikweni. Oh, chabwino maganizo anu ndi otani? Awaloma ndaka muna amwene. Ndathokoza kwambiri bwana. Anayankha foni ja ndiwowa eti. Mayimva koma mfundo yenu ndimukaona mene anji awaloma kuti koma mwamuna wa zero sakukwanira kukhala profesa oti ndakamuna. Auzeni ndinu. Maganizo anga pakani. Yes bwana. Azimayi ena amathamanga mwazi amamuona mwamuna oyipa akakhala naye. Koma akapita kwina akalumidwa nchakuda mpamene amadziwa zonena kuti mwamuna nnasiya uja ndiye mwamuna wanzeru. Yes. Ndi amakabwerera amakapeza zoti noti madzi afika kale mposi zowa zimene adasiyira anzawo kapena kuti magulu amene adawasiyira anzawo amakhala kuti adapeza ena magulu aja adacha. Ndi azerizati mwamuna wanzeru ngati amene adangoona kuti aekesiwa kuti asandipatse bizinesi lisadzalankhulaneso. Nkhaniyo ndiyoona. Ndiye Mulungu adangotenga dalitso nkumpatsa mwamuna uja. Aye mwalaja amene amakati amuna komaja. Zozata. Avuta. Ndiye mwamunayo wanzeruko basi. Tathokoza kwambiri. Ndipo palibe china chilichonse chimene analakwitsadi mmene munthu umafunikira, chifukwa kawirikawiri bwererobwerero amagwetsa mdzenje. Izotenga uko situzidziwa chimwe akati abwerere ndiye kuti zingayendesa amakapezeka aonongopa khomo. Bwereru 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 umakapezeka mdzenje ngauona kwa bwanji kuti kumene ubwerera kukulidzenje palibe kulibe maso. Tathokoza kwambiri. Uyang'ana kutsogolo basi osabwerera sombuyo. Inu ni mamuna weniweni. Ndakunyadirana walumu. Kumva ukoma usiku wopambana. Inunso chimodzimodzi pitirizani kuti sangalatsa timakhationera nthawi zonse timayesetsa tilowe koma timalephera, koma lero la Ambuye ali mbali yathu. Alemekezeke. Ainaonanso tathokoza. Ayamba ndi azimuna anzathu pamene poyankha molimba mtima onena kuti iyayi tizikambirana zichani ine nakwatirewo nakwatiwa zikhala kubanja kwakoko. Alamuna azathu. Tichite chimodzimodzi. Ulemu wanu usiku wabwino ndakunyadirana. Chimodzimodzi usiku wabwino bwana. Zikomo kwa basi. Thank you, thank you. Aselina ndombula mkaka mphunziraniso zimenezi. Mwatani kodi. Zowayimbira foni usiku ayi. Mkaka afuseni pamene pavuta kuti mzikambirano. Ndikamachoka pano ndikuyimbirani. Ndikamachoka pano ndikuyimbirani. Ndakunyadirani koma sitetisamale zimene tili nazo ndezathu zimene Ambuye anatipatsa izi. Tathokoza kwambiri. Tathokoza. Ulemu wanu. Ulemu wanu sir. Inu mva mudziphunzitsa dadi. Inuyo. Asa. Yeah, iwetu ndo amakani. Isi. Iwe ndo amakani. Alekani. Sikulija. Sikulija tunangu sina kuponya ndira kumanzere. Facha makani. Asarira ujero. Osi. Awiri. My headphone. Ngakulende awa ma nkaleli. Ngakulende. Ngakulana naone. Ngakulana. Yes, ana nini hello yankulana naone. Hello. Ndikula fone yotiriza. Wayaruka. Ndawi. Oh, mundisekana apa baba. Mwasanuka dole. Sole. Okay, zikomo kwambiri. Sole. Ari apa. Ari apa dole. Hello. Bafoni bodi mvane hello. Oh oh. Ah, izavuta. Mutalikire kanemayo timvane. Zavuta zavuta. Nthawi yachita njiru koma tingopemphanso clip tibwera posachedwa apa mwachangu. Mupita kuti. Hello, muli kuti? Ndiri kunyumba, ndi ndani kwa? You mean mawu anga wayiwala kalewe? Uli malo kuti ngatiyankhulana. Kuyankhulana chiyani? Zayani? Is your wife close by? No, listen. Inu ndine tinasiyana musakhala bwino, right? That's why I blocked your number. Ndipano mukayimba nambala ya private and normally sindimayankha ma namba zoti akubwera pa ngati private. Sindozoti chani iso ndiyankhe ndipo. Exactly what you want. Don't you know kuti ine I'm married panopa and I'm settled? I know. Ine sort I'm a married woman now. So what do you want then? Ndinofuna ndikuwuza kuti ngakhale ndakwatira I still miss you. Ndimakusowa bedwini. No, kundisowa munjira yanji. I miss you physically, I say. Iwe uzipanga za iweyo ndamu nako kubanja kwako. Ineso uzipanga za ine ndakazanga kubanja kwako. Za usatana basi. Usazandiimbire so. Tema kaiti kambirani. Wait. Nthawi ndi imene yachita njiru zimafunika munthu uzimveka tizimvana inu. Ndata. Inu. Muliba. Warum. Alaba ndiseko tisinikumveka. Ah, ndimaukonda. Ayi. Ndakunyanyala. Ndikukuza tayakhani phone makani. Sizomwe ziunenedwa apapazi. Zoticha. Zimezi mukilipi ya lero sizimezi. So mafuna ndiyaka azindimbire nosiku. Okay, zabwino. Bwajeje. Zabweza sikulira dini. Oho, nthawi yapita kumapero timalize nkhani ya Waruma. Okay, pamene tili kumapeto, tiombe mkota chonchi. Mawanja lero mwina tiziwatengera m'Bible pafupi ndi zitsanzo zake, ngati ufuna kuumba mawanja lero, chifukwa zikuoneka kuti chipwirikiti. Chipwirikiti wajabalalikani. Ndikumbukira Yesu Khristu malo awiri analankhula ziwiri zosiyana. Malo ena akufuna kukalalikira madera ena, mmodzi mwa ophunzira anamuwuza kuti mundilole ndipite ndikasanzikane kaye ndi banja langa. Yesu Khristu anamuyankha kunena kuti munthu amene amalima nayang'ana m'mbuyo, mu ufumu wa Mulungu alibe naye ntchito. Nkhani si banjali, nkhani sikusanzikako. Zili ndi tanthauzo. Kwa Satana sitisanzika. Simunganyonyomale pamaso pa Satana kuti ndabwera, machimo anu ndi awa, ndikubwenza, ndifuna ndiyambe kutumikira Mulungu. Nzosatheka. Tatengani ma ex anu onse amene munasiyana nawo, zibwenzi zonse zimene mwayenda nazo, taziyikeni mugulu la kumidima uku. Mwapeza banja labwino, tatengani chikhale chiyero, mwakonzeka kutumikira banja mmenemo, Chauta akatsogolere. Timakamba nkhani ya guiding light. Mzimu Woyera umayeneka uziwunikira mwa inu mayi komanso bambo. Mukataya nthawi kapena kukhala pansi nkumasinkhasinkha, kuzimenyetsa mutu pansi, ndipite ndikasanzike kwa ex wanga, banja lili ukanikani. Ndikuwuzanizi ndizoona. Yesu Khristu analankhulaso malo ena. Amati chani? Kumvesera mwana ana kapeni kumvesera nawo tu. Amati chani? Kodi muti bwanji? Matero mukayiwala kulonga kukida. Sindingayiwale. Wapa simunaiwale. Pano patu ndadekha, mwandiona. Pitirizani tu awaluma nikumvesera. Tisazime nyali zathu pamene tili mbanja. Banja ndi chiyero. Nyali yanu mayi bambo izikhala yowala tsiku ndi tsiku. Kuwala kwa nyali nkutani? Kuwala kwa nyali ndikukhala ndi nthawi yakulingalira za okondedwa wako nthawi ina iliyonse. Muli ndi mafoni, ayimbireni foni okondedwa anu time and again, simuluza china chilichonse. Ngati kuli munthu ocheza naye, omasukirana naye, ndendo wachikondi wanu wa nyumbamo. Izi zina zikumabwera ngati zabwinozi, musayiwale. Achipanda kaya mmati Eve, kaya mmati Hava, enano muli ndi ufulu kumutchula mmene mungamutchulire. Koma nkhani ndionena kuti Selina, achipanda Hava kukhala muzokambirana ndi chinjoka, Hava sakanagonjetsedwa. Zimayamba ndi macheza. Zimayamba ndi macheza. Muli bwanji mayi Waruma? Muli bwanji mayi Mukaka? Antili bwino. Kena kwamba zamba kuchosa mamaiwo. Kenaka paja zina leneni ni ndani kodi? Ndine Mrs. Waruma. Iye tanena nini? Line ndiraboza. Ati ndiraboza. La Waruma. Chongo chivala. Akuchose clown amene una. Warumayo kae. Ati uzimveka la iyeyo. Zina lake ngati wanyamula chikwanje. Single and wanted. Achipanda Hava kukhala ndi nthawi yokambirana ndi Satana. I'm telling you, read the Bible. Hava sakanagonjetsedwa. Mumagonjetsedwa amayi alero chifukwa choti mumapereka mwayi wolankhula ndi amuna aweni. Ndi chifukwa chake lero mukungolowedwa. Abambo tikulowedwa chifukwa timapereka mwayi wolankhula ndi amayi achilendo kunjako. Kuchezeka. Kuchezeka. Akutameni. Odziwa nkhani. Amene aja ndochezeka, ndodziwa kusekerera. Koma ndiye akamamwetulira, khanga timpungu wa kilombero ati kukongola, kukuyamikira iweyo. Ndiwatsangala. Wakukalonga. Tsangazo kazonese ndi mmakomo mwanu. Zimayamba ndi macheza. Ambiri. Amene simunasiyidwepo kuukwati. Simumva ululu wakusiyidwa kapena wakutha kwa banja. Zimaonekera kutali. Zimaonekera kutali. Anasiyana. Kwa neba kuli malire, iyi ndipita ndikangotipula pang'ono. Kwa neba. Ndisambe kaye. Ndisambe kaye. Achitike kwa. Zikakugwera nyumba mwako. Osamba madzi swa. Madzi osamba sapezeka. Umalira mpaka na mamina. Kutuluka. Zakugwera. Wanga ndi uphungu wodekha wakayaziyazi sanzo ziwiri. One, ngati muli mbanja nkumalingalira za ma ex ena anakusiyirani ana ndi chibwana, muli nayeyo ndiye golide wanu, mugwiritseni. Issue ya number 2, kunsika mumapita, kuntchito mumapita, kwina kulikonse kutchalichi mumakapezeka, mumacheza zotani ndi amuna aweni kapena amuna achilendo, mumacheza zotani ndi mayi wamwini kapena mayi achilendo. Achipanda Hava kukhala ndi nthawi yokambirana ndi Satana mdierekezi imene inali njoka, Hava sakanachimwa. Andrew waluma Chauta, ndisiyeni, mzimu wanga ukukana, pepani Mr. Hanke, mzimu wanga ukukana kwambiri maniva, olo apapa pamene ndafika napa pemphero ndikhoza kulilikita kopya maniva, sandisuse yayi, ndine amene ndili mkati mwa ineyo maniva mayi ya ndikukuuzani maniva, soso mani ndikukuuzani ndinakulankhula ndikanthu awaluma. Pepani nthawi zina pali ziwanda zina zimafuna chikwanje machonachi ichipemphero sichitheka ichi chandikanika. Okay, so nkhani yayikulu ayi munafika kumapeto palibe za nkhani yayikulu, nkhani yayikulu tilole Yehova Mulungu wakumwamba atsogolere. Ameni, ameni, ameni. Pamakina munthu wachita kugwada uyo pempheraso naye iye atopa bwanji apa pangomva ukoma kuti tikumuthandiza kuchezera sali night amene bazimelekeni mwana awa matathokoza ndathokozaso iyayi ndichani nuso pano kuyamika munopyeza mata I love you too. I love you more kulichoka you love me more kana yapisa diwe aitathokoza namba zikomo kwambiri. Program yazi kuchitika cholinga chake ndi chimenecho. Pali zinthu zina timaziona mwa mtundu wina, ndiye tikabwera pano timafuna tithandizane, inu mupereke nzeru zanu, wapereke nzeru zawo. Clip ya lero taphunziramo zinthu zochuluka, mafoni ndi amene tawamvaja, abusa athunso alalikira kumapeto pemphero mumalizani. Ndipemphere? Iya tikamayika uje mwalimba mtima tikamamaliza. Pemphero machita kuopsezera mwalimba mtima. Kumene chifukwa mukhoza kugwa. Kugwa kuja. Oh, sorry. Magwesa tu. Yeah. Mukuseka ya. Zebusale ramatera ndi magwesa tinu unaiwe. Mukuseka. Ari ndikupemphera ndikugwesa. Ndiye mukuseka ine ndikuseka. Mundipemphera. Mabale. Ine ndikuseka. Iya, ndileke. Ine mukunona ndikuseka. Ndigwetseni. Tigwera limodzi. Dababusa nawonso kuchali. Tsono chiwanda cheni cheni ndichiti. Amene amve kuzukayo. Naona. Tizipita. Tathokoza wande Andrew Waruma amene ndithu amatigawira nzeru ziwiri zingapo 5 pa programu imeneyi yazikuchitika. Pa makina Wonderful Chaipa, pa FCC Wonderful Chaipa, pa kamera Wonderful Chaipa, pa foni Wonderful Chaipa. Ndamene wagwira ntchito zonse mnyamata ameneyi. Anthu akhozaona ngati kuti wagwira ntchito yayikulu. Mungu awauza kuti wagwira ntchito zonse yekha. Ndi amene akuchezera aliko yekha. Ayi msiyeni mwana. Ndi amene akugwira ntchito zonse kuti chilichonse chitheke program ya lero. Gadi wa lero. Gadi wa lero. Wonderful Chaipa. Chabwino. Very good. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka. Clip ya bambo amene anayankhiratu kuyankha kwa lero mawa dzana ndi dzulo Kingsley Luwani. Mzimayi amene atathodwa ndi zina zimene anatopa nazo sitikudziwa ndi chayani kandi vuto la Jesu naye saona kuti apakabwaje ameneyo ndi TC Chinombo. Producer director wa maklipi komanso program imene ndi Amavin Hanke. Timathokoza kuti mmakhala pamene pokutsatira kutiyimbira foni, timakondwa chifukwa cha maganizo anu. Pitizani kuonera maprogram ena otsatira.